Dan ata nyan seubeutôi jih hana masalah that. Jadi dalam rumoh tangga nyoe, siapa pun nyoe, baik tanyoe nyang ka lheueh tameukeuluwarga nyoe, tanyoe ka tuha-tuha teuh. Selesai masalah keluarga nyan, le selesai tanpa diselesaikan. Nyang penting, meunoe, tanyoe dalam keluarga nyan beutakira hiburan that. Artinya, lé geutanyoe na watée serius, na watée hana serius, dan beutamaklumi. Putra beutamaklumi, meuthon-thon ngon ureuëng-ureuëng thon, han tunung. Keunan nyan dilong dah. Ai meunan cit gobnyan. Ha? Meuti bunda. Uroe nyoe meurumpok ngon geutanyoe, hadreue meurumpok ngon geutanyoe, ngon ureuëng-ureuëng thon meukaleueng-kaleueng, han glak teuh. Nah, arti glak meunoe lah, artinya ada rasa pada waktu-waktu tertentu, geutanyoe teungoh hana sehat teuh, maka teungoh hai tapeugah haba. Nyan nyang teungoh hai peugah haba, peugah keunan aju, nyoe ilong nyoe, nyoe uroe nyoe, nyoe, nyoe teungoh kutarék bendera perdamaian. Beuna spanduk nyoe ilong hana kupeugah haba siat. Pakon teungoh hai kupeugah haba, beu le that phon tanyong, nyan meunyo le that phon tanyong kupeugah hana cit. Teuh? Oh, ureuëng inong na geuba. Ha, meunyo ureuëng inong han jeuet, ureuëng agam jeuet. Meunyo ureuëng inong nyan gobnyan geupeugah, "I lakoe nyoe beumuphom." Bék lakoe ngon ujong. Beumuphom cit deungon keuadaan pribadi ureuëng inong. Artinya, nyoe tanyoe nyang kan, nyoe tanyoe nyang kabeh nyang kana aneuk miet teuh ladôm. Maka tanyoe payah taajari, payah tapeurunoe bacut-bacut. Ha, bék cemburu hana meuurusan. Kan na dalam cerita jameun baroe, kan baroe, baroe lôn kalon, di lôn, lôn pikir sejarah nyan, sejarah nyang memang kiban tapeugah hana hayeu that, tapi kok beuhayeue. Ha, jameun Saidina Ali cemburu geuh. Mai Saidina Ali cemburu, mai tanyoe ka leubeh bagée nyan. Ha, cemburu geuh meunoe Saidina Ali, teuguwoe u rumoh, nyan ban-ban geumeunikah ngon Siti Fatimah. Lé Siti Fatimah gobnyan pih muda geuh that-that. Han geujeuet duek i rumoh, yo keu burông. Meuseue lagée geutanyoe that, tanyoe ho dilée ka, yo ku. Padahai kon hana ngon poh jeumok. Bosan. Jadi Saidina Ali teunoe nyan, geudeungoe Siti Fatimah teungoh neupeugah haba. Peugah haba, geupeugah haba di rayeuk ju. Saidina Ali ban trok neuwoe, gohlom tamong dalam, geudong i luwa. Ha, neudong i luwa rumoh. Geudeungoe Siti Fatimah teungoh geupeugah haba ngon peudeueng Zulfikar. Peudeueng Saidina Ali. Karena dalam kisah, ha, jadi geupeugah haba, alah hai peudeueng meutuwah, alah nakah, alah hai Zulfikar meutuwah, na geukheun peudeueng Zulfikar geukheun. Maka lagée nan ureuëng. Alah hai Zulfikar meutuwah, alah nakah. Nah, nyan nakah na soe peungon ku. Nyoe keu kah ngon ku, até hana ngon ku. Saidina Ali latih ngon soe peugah haba. Geubeudôh Saidina Ali na lapor bak Rasulullah. Dudoe neupeuriksa lé Rasulullah, geukheun Siti Fatimah ngon soe ka peugah haba. Geukheun pih ngon nyoe ya Rasulullah. Bang pakon neupeugah, pakon mai keudroe ka peugah haba ngon peudeueng jih, peugah haba peudeueng nyan. Kon ya Rasulullah. Hai kuduek sidroe kupeugah haba ngon jih. Ha, sabab Saidina Ali nyan teurimong meuseuôt dan. Dudoe geupeugah lé Rasulullah. Kan meunan cara, nyoe lagée nyoe cara nyoe, tanyoe karu sabe. Artinya, pahami dulu bagaimanalah. Jadi, dudoe ata nyan geupeugah keu hikayat. Hikayat si cerita Siti Fatimah neupeugah haba ngon peudeueng Zulfikar. Ilôn lôn teumé baroe Banda Aceh. Ha, bak hikayat, hikayat bukon bahasa Melayu dalam bahasa Aceh. Ka meuribée thon umu buku nyan. Geurumpok Ihfaz Himalaya lé ureuëng nyang peusapah. Ha, nyoe teungoh lôn seutôt-seutôt nyan seujarah jameun lai. Peugah Aceh nyoe hayeue that awai. Tanyoe hana tateupat hayeue droe teuh. Kan tapeuhayeue-hayeue droe teuh. Meunyoe peureulée geutanyoe ngat hayeue, hai peue hayeue, teuhoreumat dalam dunia nyoe, maka hargailah keuneubah ureuëng syik, ureuëng syik dah. Indatu, indatu tanyoe. Meulimpah jai kitab nyan, kitab jameun dulu. Nyang umui ka siribée-siribée thon leubeh. Nah, nyan khazanah Aceh jameun.